Добры вечар. Гэта Радыё Свабода, Алег Груздзіловіч. Мы ў наўпроставым эфіры з Кастрычніцкай плошчы ў Менску. Вось я стаю на тле, якраз на фоне пікета. Пачаўся дакладна ў 6 гадзінаў, як і заяўлялася. Гэта, як заявілі тыя, хто ўдзельнічае той акцыі, гэта акцыя салідарнасці з палітвязнямі, у тым ліку з тымі палітвязнямі, якія знаходзяцца у вязніцах КДБ і амерыканцы і новаўдарцы па справе патрыотаў, так званай справе Белага легіёну і іншых. Вось іх усё ўжо ў Беларусі больш за 14 толькі па гэтай справе. І яшчэ вось людзі трымаюць партрэт Змітра Паліенкі, які знаходіцца ў бабруйскай калоніі. Ён быў пакараны нібыта за невыкананне умоваў зняволення, но насамрэч гэта прысуд таксама звязаны з палітыкай, бо першапачаткова ён быў пакараны за ўдзел у акцыі раверыстаў, якая дамагалася свабоды. Вось у нас тут ужо больш за 10 чалавек удзельнікаў акцыі. Вядома, што яе падтрымаў Максім Вінярскі з Еўрапейскай Беларусі, іншыя актывісты. Таксама яе падтрымаў Сяргей Кунцэвіч, сябра Мікалая Статкевіча. Ён мусіў сюды прыйсці, абяцаў, ва всяком разе. Сёння раніцай я яму званіў. Но пакуль мы яго тут не бачым, як не бачым і Мікалая Статкевіча, але Мікалай Статкевіч папярэджваў, што ён не прыйдзе на акцыю, бо апасаецца, што яго затрымаюць напярэдадні акцыі, вялікай акцыі 3 ліпеня. Ён заклікаў прыйсці і выказаць спрагу да свабоды, да таго, каб была зрынутая дыктатура. Ну вось, а пакуль мы бачым, што нам не перашкаджаюць працаваць, журналісты не перашкаджаюць, а галоўнае, не перашкаджаюць вот, актывістам стаяць з іх плакатам «Свабоду палітвязням» і з партрэтамі, з несколькими партрэтамі палітзняволеных. Я зараз падыду да Максіма Вінярскага, і мы яго спытаем, што за акцыя. Можа, Максім, добры дзень, Радыё Свабода. Мы, ну, вот, на простым эфіры. Калі ласка, патлумачце мэту акцыі. В прынцыпе, мы разумеем, пра што гэта, но ўсё ж такі. Ага, добра. Тады, можа, я падыду да спадара Чарняка, так вас завуць? Арцём, так? Арцём, вы трымаеце гэты плакат «Свабоду палітвязням». Колькі в Беларусі палітвязняў, вы гэта ведаеце? Ой, Ну, па вашых падліках. Па маіх падліках больш за 15. Да, больш за 15, так. 14 па справе патрыотаў. Так, І хто яшчэ? і яшчэ. Ой, я зараз не ўспомню, як яго. Зміцер Паліенка, можа? Так, Зміцер Паліенка. Вось. І як бы мы выйшлі на гэту акцыю, каб падтрымаць тых, што зараз сядзяць яшчэ. Ну, Гэта ж не дазволеная акцыя, так? Не, гэта не дазволена, мы самі забраліся, каб выйсці сюды ў падтрымку салідарнасці з палітзняволенымі. Ну і лагічнае пытанне, а што, вас не палохае, што вам пасля гэтага пагражае штраф ці арышт адміністрацыйны? Ну, магчыма, будзе арышт, то, ну, што ж зрабіць? Калі наша ўлада баіцца свайго народа, што ж гэта за ўлада такая? Здаецца, яшчэ адзін пытанне. Ну, а так, калі будзе, то прыйдзецца. Ну, калі будзе штраф, то зноў жа, как бы такая ўлада, што яна толькі штрафам можа і то есть нас, ну, спужаць гэта не можа. Как бы нас, ну, палохаюць, ну, я нічога не. Добра, дзякую вам. Ну вось Максім тым часам вызваліўся. Максім, калі ласка, вы дадайце, што та за акцыя, навошта яна, з якой мэтай і галоўнае, ну, чаму вы не баіцеся, што вас зноў, значыць, так возьмуць, арыштуюць, Як я ўжо аштрафуюць? казаў, мы сёння выходзім сюды падтрымаць палітычных зняволеных Дзмітрыя Паліенку, Міхаіла Жамчужнага, а таксама 14 чалавек, якія знаходзяцца ў СІЗА па справе, так званай справе патрыётаў. Для вас не спрэчна, што яны палітзняволеныя ці не палітзняволеныя? Я лічу, што, па-першае, у мяне няма аніякага даверу да болдзаў у пагонах, якія сабе робяць выгляд, што яны праваахоўнікі. Праваахоўныя органы, я ведаю, як яны хлусяць у адміністрацыйных пратаколах, і у мяне няма ніякага Па асабістым досведу ведаю. Ну, не толькі па асабістым, па сваім досведзе, па іншым досведзе іншых людзей. Я ведаю, што хлусня для іх даволі звыклы варыянт, таму у мяне няма да іх даверу, гэта па-першае. А па-другое, нават калі б там нешта і было, бараніць сваю радзіму — святы абавязак кожнага грамадзяніна. Я лічу, што нават калі нехта з іх нешта і рабіў з гэтых патрыётаў, то ён дакладна рабіў гэта дзеля захавання нашай краіны, дзеля захавання незалежнасці. Але ж у любым выпадку вызначаць, рабіў ён ці не рабіў, павінны следства, якому мы давяраем, і павінен суд, якому мы давяраем. Гэта не могуць быць пракуроры і суддзі, міліцыя, якія зараз дазваляюць сабе фальсіфікаваць справы. Ім даверу няма. Таму тым больш, што яны зноўку робяць сваю умову у двухкосці сваю справу, зробяць яе моўчкі, хаваюць яе ад людзей. Калі яны хаваюцца ад людзей, ну, значит, ім ёсць што хаваць. Яны недзе ўжо згубілі гэты славуты джип, які прарываў сюды праз украінскую граніцу. Яны згубілі справу аб масавых беспарадках, таксама згубілі недзе. Вот зараз яны робяць гэтую справу. Вы лічыце, яна рассыпаецца фактычна? Ну, мы, разумееце, мы не можам казаць, рассыпаецца справа ці не. Мы нават не ведаем, ці Ну, глядзіце, ўжо вот было 30 затрыманых, цяпер толькі засталося 14. Не, яны прызналі, што няма справы пра масавыя беспарадкі, але пра астатнія ад нас усё хаваюць. Мы не ведаем, у каго знайшлі, што знайшлі, дзеля чаго яно можа быць выкарыстана. Яны ўсё хаваюць. Калі яны ўсё хаваюць, то нават калі б яны былі без адмоўнага бэкграунду, які ў іх ёсць, то і нават тады б да іх ставіліся падазронна. Бо калі ты ведаеш, калі ты ўсё разумееш, што табе хаваць? Выйдзе да людзей, патлумач, што тут гэта, тут тое. Калі яны гэта ўсё хаваюць, вось з іх бэкграундам, ім наогул няма ніякага даверу. Максім, ну вось нібыта Валер Вакульчык, это старшыня КДБ, ён же недавно якраз і тлумачыў, што справу перадалі ў следчы камітэт, што там ужо няма вось тое, пра што вы кажаце, што няма артыкулу пра масавыя беспарадкі, але застаўся гэты артыкул пра ўзброенае фармаванне, і ёсць рысы кваліфікуючыя, як узброенасць, там, небяспечнасць. Мне падаецца, што спадар Вакульчык разам са спадаром Шуневічам зараз узначальваюць таксама два фармавання, таксама ўзброеных і таксама дазваляючых сабе, ну, прычым, калі пра злачынства узброеных фармаванняў, якія яны трымаюць на Валадарцы, мы нічога не ведаем, то пра Ведаеце, хто да нас злачынства далучыўся? Вакульчык нет. В смысле, не знаёмы. Добра, дзякуй, Максім, прабачце. Можна да вас звярнуцца? Радыё «Свабода», Алег Груздзіловіч. Вы так рашуча падышлі да пікету. Вы За вас. удзельнічаеце? Да, за вас. А маглі б вы назвацца? Сергей. І што, вы падтрымліваеце ідэю салідарнасці з палітвязнямі? Конечно, падтрымліваю, абсолютно, на все 100%. А што вам вядома пра гэтую справу? От я кажу пра справу патрыётаў. Мне ведомо, что ребята сидят ни за что, вот и все, что мне ведомо. Сколько этих ребят? Колькі? Было много, больше 25 человек, а сейчас я вот не в курсе, сколько там, половину отпустили, что ли. 14. Да, А вы сам из Минска? Да, с Минска. Вы не удзельнік этого клуба «Патриот»? Нет. Так, выглядаеце па-спартоваму, што я меў меркаванне. Вот все, что я могу сказать вам. Ну і тут яшчэ, я так разумею. Собирается. Што? Мало народу собирается. Так, вы думаеце, это чаму? Боятся люди, видите, боятся люди, боятся. Ну, яны маюць рацыю, бо дагэтуль такія акцыі заканчваліся арыштамі, штрафамі, разгонамі раней. Конечно. Вы, тым не менш, не пабаяліся сёння прыйсці сюды? Ну что бояться? Як чаго? Вот вам не пагражае звальненне з працы, штраф, арышт? Все погрожает, как и каждому, правильно? Вы гатовы это цярпець і змагацца? Ну да. Добра, дзякуй за вашу пазіцыю, Сяргей. Сяргей, так? Ну, вось тут працягваецца невялікія інтэрв'ю. А вось я падаю, секундачку, мы падыдзем. Спадар, вы з Брэста? Так. Так, я вас пазнаў па фотаздымках, хаця асабіста з вамі не знаёмы. Назавіцеся, калі ласка. Меня кличут Андрей Шаренда, города Бреста. Так, і вы прыехалі сюды, Адмыслова? Я прыехаў адмыслова, каб падтрымаць тых людзей, якія зараз знаходзяцца за кратамі. Па сваім досведу ведаю, яшчэ тыдзень таму я таксама быў пад крымінальнай справай. Я і мая жонка была заведзена фактычна, ну, ліпавая крымінальная справа, нібыта. Нагадайце пра яе. Гэта была справа аб абразе так званага нашага прэзідэнта Лукашэнкі. Па факце з'яўлення ў Берасці банера «Лукашенко, ты урод, хопіць грабить наш народ». Ну, у эфір не трэба, значыць, хопіць, Чаму, как бы? хопіць рабаваць народ. Справу супраць мяне спынілі, маёй жонкі, как бы за сутнасць, асноўная мэта, ну, как бы, крытэрый, па якой змянілі, гэта за сутнасцю складанага злачынства. Вот, ну, фактычна, я так разумею, справу зачынілі, таму што Лукашэнка змірыўся з тым, што ён урод. Гэта першае. З гэтым словам, да? Ну, з гэтым словам, как бы. Я лічу, што справа патрыёта такая ж самая ліпавая справа, як і ўсе астатнія справы, якія заводзяцца часам. Яны знаходзяцца за кратамі, 14 чалавек, гэта і два пад падпісцы невыезда. Трэба за іх змагацца. На жаль, нашы не ўсе праваабаронцы лічаць іх палітвязнямі. Мы прыйшлі заявіць аб гэтым, што яны сапраўды палітвязнямі і сядзяць толькі па палітычных матывах. Скажыце, калі ласка, а вось у Берасці вы расцягнулі ту расцяжку, і які вынік? Ці гэта, па-першае, стала вядома брэшчанам, па-другое, ці падзяляюць гэтыя думкі? Па-першае, зусім не я расцягваю гэту расцяжку, тут, як вы А, прабачце, так. заявіць. Але я Так следства меркавала. Я цалкам падтрымліваю тое, што напісана было расцяжцы. А я проста хачу нагадаць, што такія банеры, плакаты з'яўляліся па Берасці напярэдадні ўсіх акцый гэтай вясны. Расцяжка з'явілася пачатку лютага, таксама з'явіліся плакаты з патрабаваннем адмяніць дэкрэт нумар 3, з патрабаваннем сыходу Лукашэнкі. Гэта дало свой вынік. Берасці была адзін з самых масавых акцый гэтай вясны. І, наколькі я памятаю, было па колькасці акцый было таксама самае больш, было 5 акцый паспяховых, якія, не гледзячы на рэпрэсіі, в Брэсце так было, ну, как бы, хіба не больш за ўсіх арыштаў і ціска, как бы. Добра, я вас прыпыняю, прабачце, тут у нас якраз размовы пра карупцыю, пра змаганне. Гэта жанчына з вядомай групоўкі жанчын, якія змагаюцца за справядлівасць супраць рашэнняў пракуратуры і судоў. Вось яна прыходзіла да нас, у яе паўгадзіны ёсць часу перад цягніком, і яна прыйшла расказаць свае справы. Зараз мы яе паслухаем. Это же нормально, это или ненормально? Скажите, Могилевская область разворована, заводы разворованы, все разворовано. Сколько ж можно драть с этого народа? Сколько? На меня составляют протоколы лишь за то, что я вот так вот выступила на площади, сказала правду о том, что творится. Мало того, что разворовала собственность, так квартиру приватизировала, стала в 2013 году приватизировать квартиру, лишь потому, что Тозик нашел закон, создал, что если кто не будет приватизировать квартиру, значит, будет арендная плата. Это же абсурд. У меня старая квартира, я ее получила в Советском Союзе, в СССР, и мне за нее насчитали бешеную стоимость. Я разобралась с этими цифрами, стала добиваться справедливости, добилась. В 16-м году мне дали, Зоцкому имуществу дали документ, что они хитро делают, они с восстановительной стоимости снимают деноминацию 94 года только, но увеличивают индекс строительных работ. Ну, я бухгалтер. Прабачце, назавіце, калі ласка. Санкевич Любовь Михайловна. Вы з Мінска? Нет, Бобруйск. Вы з Бобруйска. Бобруйск. Вот. И я. І што, вы сёння прыязджалі ў Мінск для чаго? Мы приезжали к Качановой на прием, писали к ней на прием, а она, нас пять человек, потому что уже многие поумирали, больные люди. Это раз. Я памятаю, вы шмат гадоў змагаецеся, ходзіце на прыёмы. Лет. 16 лет я змагаюсь. А теперь вот эти вот с 13 года за квартиры хожу. Приватизировать квартиру. Это же обдираловка. Сколько ж можно драть с этого народа? Сколько можно? И что? Ну, сменил Лукашенко. І які вынік вашага паходу да Качанавай? Никакого, никакого. Что не было никакого результата 19.01.17 года. Она Вам паабяцалі разабрацца, там, падняць вашы паперы. Пообещали. Я передала Качановой 19.01, передала ей обращение, открытое письмо на имя Лукашенко. И если бы она ему передала, то я думаю, что что-то было бы. Но она, видно, не передала. Зачем ей передавать? Она лучше премию, не премию, а получит этот самый, как его, кредит на 3%, который недоступен для простых граждан. Гэта вы пра яе дом? Да, про ее дом. Люди живут, у людей, у детей забирают квартиры, забирают все буквально, а ей по 3%, это сам, каждый взял бы по 3% и строился бы, так же ведь или нет? Так что это такое? И сегодня она поехала в старые дороги. Что? 5 месяцев нельзя было съездить старые дороги? Можно было. Что сегодня, и тем более вранье. Звонила я вчера в приемную в Качановой, там сказали, что будет прием, что списки составлены. Так мы приехали, и что здесь? И что здесь? И сколько же можно это вранье терпеть? Меня наказали за что? За то, что 25-го я здесь на площади Незалежности выступала, Радио «Свобода» брала у меня интервью с часу дня до 3 часов дня. Только перед кем я там выступала? А як вас пакаралі? А? Як вас пакаралі? 25 базовых. Хотя я сказала, что, говорю, не давала никакого пояснения. Меня 26-го похитили, преступницу нашли около дома. Я вышла из дома, с квартиры, меня на углу дома похитили трое молодцов, пенсионерку похитили, засадили в машину и повезли в УВД. Там Маркевич, подполковник, допрашивал меня. Он не допрашивал. Он писал, строчил протоколы, так настрочил, такой брехни я еще не видала. На суде, говорю, это вранье, фальсификация. Я никаких показаний не давала. Написал, что я сказала, что была там. Представляете или нет? Я только возмутилась, когда с первой клиники вышла. Ну, скажыце, пожалуйста, чаму вы зараз адна прыехалі? Дзе вашы паплечніцы? Они поехали домой. Поплечницы. Одна в больнице, во второй муж, второй инфаркт получил в Коваленке. Еще одна поломала ногу. Вот и все. У нас же все пенсионеры. Кто мы ходим, пенсионеры? А Адкуль вы даведаліся пра гэту акцыю? Я не даведалась про эту акцию. Ну, вы ж прыйшлі сюды. Я пришла, потому что у меня в 7 часов поезд, и я пришла, чтобы. А вы ўбачылі людзей? Да, я увидела и пришла сюда. У меня на 7 часов поезд. Где мне ходить? На вокзале сидеть спать, чтобы меня милиция пришла, арестовала за то, что я сплю на вокзале? Это раз. И потом. Вы ў курсе вось пра гэту акцыю? Да, Пра я сэнс по гэтай интернету читала. Я по интернету читала, Вы конечно. падтрымліваеце гэтых людзей? Конечно, падтрымліваю, потому что это же вообще так, как врут наши доблестные менты, то вы меня извините, это вообще абсурд. Што вы маеце на ўвазе? А про меня? Пра ваш выпадак? Да. Ну, а пра гэту справу патрыётаў вы што-небудзь чулі? Конечно, слышала, читала. Это вообще. Дарэчы, недзе там у вас пад Бабруйскам нібыта пачыналася. Это все Филькина грамота, как умеют наши власти врать. А што вам вядома пра гэты клуб «Патрыёт»? Ничего, там они, ребята, может, занимались когда-то, что-то было, но они же занимались спортсменами. Гэта Белы легіён вы маеце, як калісьці. А так, у прынцыпе, «Патрыёт» дзейнічае, і ў вас там дзейнічае. Я не знаю, дзейнічает он или нет, но я не знаю, понимаете? Но я не верю в то, что они что-то планировали. Это все фикция нашей. Гэта злачыннае вы маеце планавалі? Да, не было никакого злачынства, потому что это только выдумки милиции, вот таких вот милиции. Ну и КДБ, КДБ. КГБ, да, это их только придумки, больше ничьи. Першым гэта агучыў Лукашэнка, ён сказаў, што вось у лясах пад Бабруйскам Неправда. ідуць, рыхтуюцца баевікі. Пусть не врет. Пусть не врет, мне уже вранье. Я поверила ему в 94 году, поверила. И проголосовала за него. А теперь я прошу во всего народа прощения за то, что проголосовала. Я поверила, что он будет бороться против коррупции. Только этой коррупции стало больше, чем в 94 году. Ее там было гораздо меньше. А ў вас зараз у Бабруйску суд ідзе над мэрам. Мэра просто подставили. До этого в Коваленке был Бондаренко Михаил, был Бонахов, кум сына Лукашенки. Это самые большие воры. Их почему-то не посадили. Их не посадили. А Коваленко, я не верю. Если честно, он мне ничего хорошего не сделал, плохого не сделал. Но я не верю, что он брал деньги. Не верю. Может, пра карупцыю ў вышэйшых колах вы верыце, да? Если бы не было коррупции в верхних эшелонах власти, сегодня бы не было и площади, не было бы у меня этих наказаний, не было бы 16 лет моих, которых я страдаю. Не было бы этого, понимаете? И если бы не было там коррупции. Я об этом каждый раз на приемах говорю. Вот и все. Мне упоминают, что вот милиция записывается. Я говорю, мне бояться нечего. То, что пишется, пусть пишут. Это вам надо бояться, что у вас коррупция здесь. Мне обидно, что я поверила Лукашенко в 94 году. Мне обидно до слез. А 25 базовых штрафов этот вы ўжо сплацілі ці яшчэ? Нет. Будзеце плаціць? Я еще опротестовываю. А, правільна. Так кроме этих 25 у меня еще 50 базовых. За 16 год. За то, что мы, женщины, вышли на акцию протеста. Нас арестовали. То есть не арестовали, опять же, за один протест бобруйская милиция меня наказывала. За что? Меня здесь в Минске не хватали, а в Бобруйске меня схватили. А наглости набрались до такой степени, что 23 марта ворвались ко мне в квартиру Рудько и с этим самым. Добра, дзякуй вам вялікі. Мы тут будзем далей Я весці рэпартаж з акцыі. Да, вы ж ведаеце, што вам трэба ехаць на электрычку, так? Не, не на электричку, на паровоз. На это на паровоз. Добра, дзякуй вам, поспехаў вам. Передайте Лукашенке, передайте. Отдайте эту запись Лукашенке. Вы мяркуеце, гэта міліцыянт? Конечно, посмотрите, у него же за ухом этот самый. Ну, у мяне таксама за вухам. Нет, не у вас не за ухом, а это самый натуральный милиция. І ён натуральны, да? Натуральный, конечно. Привет Лукашенке. И Шуневичу тоже. Добра, дзякуй вялікі. Ну, вось мы зараз адыдзем у бачок і паглядзім на гэта ўсё, на акцыю. Мы бачым, што удзельнікаў не стала больш. Тых, хто зацікавіўся і падышоў і вось так бы назірае звонку, крыху паболела. Я сюда сцягнуліся і людзі вось такімі з дроцікамі ў вухсе, вот пра што зараз сказала спадарыня Статкевич. І то есть это хутчэй за ўсё міліцыянты, таксама тут шмат уже больш крыху стала журналістаў. Але в прынцыпе вось міліцыя яна стаіць, вот мы бачым, гэта супрацоўнікі аддзела грамадскай бяспекі, іншыя міліцыянты ў цывільным, якія падтрымліваюць как бы тут парадак, но пакуль не турбуюць пікетоўцаў, але вось ідзе міліцыянт в форме з мегафонам ад Палацу прафсаюзаў. Хутчэй за ўсё ён зараз будзе папярэджваць удзельнікаў акцыі пра тое, што яна недазволеная, і прапаноўваць ім разысціся. Ну, зараз мы будзем на это пра это Уважаемые назіраць. граждане, проведение данного мероприятия не разрешено. Убедительная просьба вас разойтись. В случае невыполнения законных требований сотрудников милиции вы будете привлечены к ответственности в соответствии с действующим законодательством Республики Беларусь. Еще раз убедительная просьба разойтись. Данное мероприятие не разрешено Минским городским исполнительным комитетом. А маглі б вы назвацца? Маглі б вы назвацца, прабачце? Данное мероприятие не разрешено. В случае невыполнения законных требований сотрудников милиции вы будете привлечены к установленной законом ответственности. Можете представиться? Ну, вось удзельнікі, не, ну, не прадстаўся, это чалавек з інфармацыйнай групы мінскай міліцыі, так напісана на яго камізэльцы. Ну, вось ён папярэджваў удзельнікаў акцыі, што яна недазволеная. Вольга Мікалайчык, актывістка, зараз мы да яе падыдзем. Яна на гэта запярэчыла, сказала, што выявы меркавання ў людзей — гэта іх права. Так, Вольга, што вы спрабавалі данесці да гэтага міліцыянта? Міліцыянт зараз сваёй просьбай пакінуць гэту тэрыторыю з плакатамі і спыніць пікет прадэманстраваў сваё невуцтва, таму што ён сваімі дзеяннямі парушае Пакт о грамадзянскіх правах чалавека, які ў 1968 годзе быў зацверджаны ААН. Беларусь з'яўляецца паўнавартасным сябрам ААН. Беларусы маюць права на свабоду слова, на свабоду меркавання, на вольныя мірныя пікеты і мітынгі. Я маю зараз неуплоченных 10 тысяч долларов штрафа вот за такие мирные пикеты. У мяне описали маёмасць і арыштавалі жытло. Я не могу им распоряжаться. Гэта абуральна. І Ну, той тым не менш вы прыходзіце зноў на і такія тым не акцыі. менш я тут, таму што людзі, ні ў чым не вінаватыя, лепшыя людзі Беларусі за кратамі гніюць ні за што, за свае погляды. І таму я тут, таму што жыццё ў чалавека адно, і яно ў нашай краіне, на жаль, вельмі кароткае. І мы мусім жыць якасным чалавечым жыццём, а не гніць за свае погляды ў турме. У вас у руках партрэт Змітра Паліенкі, так? Так. А яшчэ вось 14 фігурантаў справы патрыётаў знаходзяцца ў вязніцах. Так. А што вам вядома пра эту справу? Ці не падаецца вам, што яна, в общем-то, ну, уже сама па сабе хутка так сыдзе? Я не ведаю, ці сыдзе яна сама па сабе, таму я тут, бо я лістуюся з Сержуком Стрыбульскім, тут яго партрэт. Вось. Я лістуюся з іншымі хлопцамі. Я на капертах пішу, што я таксама белы легіён, калі ўжо яны пад арыштамі, дык і мяне забірайце. І бо я лічу, што справа цалкам сфабрыкаваная. У нас за кратамі палітзняволены Міхась Жамчужны, кандыдат тэхнічных навук, прыстойнейшы чалавек, які адпахаў на радзіму ўсё сваё жыццё. Ён сталы чалавек, ён сядзіць ні за што ў турме. Праваабаронца з Віцебску, так? Так, праваабаронца з Віцебску. То, што робіцца ў краіне, страшна, людзей вельмі шкада. Таму мы тут, на жаль, што нас мала, але мы тут. Вольга, пра вас. Вось я ведаю пра ваша вельмі такое, ну, складанае становішча, да, фінансавае. Ці дапамагаюць вам людзі? Вось вы зараз на акцыі салідарнасці з іншымі, а ці салідарны з вамі? Маёй маці дапамагаюць сабраць грошы, каб яна выкупіла сваю маёмасць на суму 817 рублей, апісана яе маёмасць в маёй хаце арыштаванай. Маёй маці дапамагаюць, дзякуй гэтым людзям. Мне цяжка, я не скаржуся, мне неёмка казаць, што мне цяжка, таму што гэтым людзям, якія ў турме, значна цяжэй. Бо я ўсё ж такі як ніяк у турме, але больш вольнай, не за кратамі прынамсі. І я хочу працаваць і не магу знайсці тут працу, таму я буду ездзіць на працу рэжысёр ва Украіну. дакументальнага кіно. Я рэжысёр, я буду ездзіць на працу ва Украіну, але тут буду змагацца, працягваць. Дзякую вам. Няма за што, вам дзякую. Я чуў, што калі гэты міліцыянт з інфармацыйнай групы папярэджваў вас, каб вы разышліся, да яго падышоў супрацоўнік у цывільным і сказаў: «Ну, хопіць», сказаў і адыходзь. Ці азначае это, на вашу думку, што вот пасля гэтага папярэджання пачнецца сапраўдны разгон этой акцыі? Гэта азначае толькі то, што яны зробяць так, як яны спланавалі, так, як яны спланавалі. Сёння тут шмат замежнікаў, прадстаўнікоў МЗС розных краінаў еўрапейскіх. Сёння, можа, яны бузіць не будуць, а ўсё роўна на нас яны адыграюцца, паверце, яны знойдуць, я вот здымаю, стаіць, знойдуць, як на нас адыграцца, але Бог их пакарае. То бок вы думаеце, што праз нейкі час, як это было этой вясной, праз тыдзень-два раптам пачнуць атрымліваць позвы судовыя актывісты, так, і потым Ну, пойдуць у конечно, суды? Штрафы, вот 500 долларов за то, что я вышла гадзіну постоять, падтрымаць товарищей, солидарность с лепшымі сынами Беларуси, я здесь стою. И мне просто пришлют пастанову, запрашэнне ў суд смс-кой, а пасля пастанову 500 долларов. Штраф, як заўжды, 50 базовых, 600 это уже. Нічога, я кажу заўжды, што прыйдзе час ім адказаць за парушэнне усіх міжнародных дакументаў ад пакта грамадзянскіх правоў чалавека да дэкларацыі правоў чалавека да іншыя. Зніклы і все астатняе. Збіенні, катаванні ў турмах. Я сама была ў турме на Акрэсціна. Я выйшла адтуль вельмі хворая, і я ведаю, пра што кажу. Добра, дзякуй. Вас тут не шмат сёння. Это чаму, на вашу думку? Можа, таму, што некаторых проста прэвентыўна сюды не дапусцілі? Па-першае, ну і у нас плакаты, у Максима Финярского плакаты милицианты вырвали с рук, забрали все. Там у нас мало здесь хлопцаў на выявах. Третье число еще будзе, і шмат хто пабаяўся, што забяруць і ізалююць да третьего ўключна. Таму некаторыя просто перажываюць, але спачуваюць на адлегласці. Ну, вот Мікалай Статкевіч казаў, што ён так перасцерагаецца. Так. Ён падтрымлівалі, але не выходзіць, каб яго не забралі і не зачынілі. Добра, дзякуй вялікі. Вот мы зараз падыдзем да актывіста, былога таксіста Леаніда Кулакова. Ён якраз расказваў гісторыю, званіў за гадзіну да акцыі на тэлефон наш свабодаўскі і папярэджваў, што яго там пільнуюць каля дома. Леанід, добры дзень. Радыё Свабода, Алег Груздзіловіч, мы на простым эфіры. Раскажыце гэтую гісторыю. Вас, значыць, там заблокировали каля дома, но тым не менш вы тут. Як вам удалося? Мне позвонили соседи и сказали, что уже со вчерашнего дня дежурит машина. С вчерашнего дня? Да, со вчерашнего дня дежурит машина, дежурит милицейская машина, один в форме сотрудника милиции, трое в штатском. Со вчерашнего дня. Вот. И следующее. Сегодня, когда я выложил это в Facebook, та машина уехала милицейская, а приехал синий бус. Я хачу зараз, прабачце, зараз я 3 ліпеня будзе праходзіць таксама акцыя салідарнасці, яна прызначана на 2 гадзіны, да яе заклікаў Мікалай Статкевіч. Мы таксама нагадваем, што прыйсці на гэтую акцыю, на наш погляд, абавязак кожнага беларуса, якому неабыякава, што тэма палітвязні, што тэма абароны незалежнасці сваёй краіны. Так, это актывіст «Еўрапейскай Беларусі» Максім Віняскі, ён зрабіў абвестку наконт акцыі 3 ліпеня. Леанід, прабачце, я вас перапыню, працягвайце. Значыць, вы закончылі на тым, што вам яшчэ у Facebook вы зрабілі, значит, абвестку, што вы прыйдзеце на эту акцыю, да, і што Я, тады? просто, я написал, что конкретно, ну, то, что соседи мне оповестили, что машина с сегодняшнего дня дежурит. Ну, вот. Выглянул в окно, значит, там милицейская машина уехала, вместо меня появился синий бус. Я спокойно думаю: ну, что бояться-то? Вышел, и все. Только я вышел, отошел в сторону, машина, это бус, и уехал. Он просто вышел, посмотрел, возможно, он увидел, что я иду с пустыми руками. Но, во всяком разе, вас не, там, на улице Нет, не хапалі, не хапалі. как это было 25 сакавіка, так? Ну, 25-го я еще не дошел до площади даже. Меня вообще взяли в другом месте, но написали, что я участвовал в митинге. Хотя меня там вообще не было. Но хотелось быть. 14 человек. Леанід, нашых вот, слухачоў, чытачоў нашага сайта вельмі хвалюе ваша цяперашняе, как бы, ну, жыццё, як вы спраўляецеся. Вы раней працавалі на таксі, у вас был нейкі заробак, такое больш сталае, трывалае жыццё. А зараз што? Вот, чым вы займаецеся, чым вы жывеце? Ну, дай бог, может, на следующей неделе, может, этот вопрос разрешится, снимут машину с ареста, и можно что уже что думать. Дай бог, чтобы на следующей неделе что-то было. Судебный исполнитель так и сказал. Вот ждем конца недели, конца месяца. А знайсці іншую працу вам пакуль не ўдалося? Не ўдалося. На працу никто не берет, потому что им никто, все боятся административно осужденных за инакомыслие. Мало ли я там еще и народ сагитирую на площадь вместе со мной за пару ходить. Опять же сагитирую. Я ведаю эту гісторыю, што вы збіраліся пайти уладкавацца у Мінстранс кантралёрам, так, і вас не взяли, бо паглядзелі, што у вас, оказывается, ёсць парушэнні, так? Они просто сказали: вы должны быть чисты, как милиция и как судьи. Иметь такую чистоту. Ну вот. З гэтым вы, відаць, паспрачаецеся, да? Бо вы не раз выказвалі недавер да суддзяў беларускіх. Ну вот. Но тем не менее, ну вот, дай бог даст, что, может, если арест снимут, то уже в такси там уже делать нечего, уже все, заработки там вообще ничего нету, у народа нет денег, все деньги находятся в Дроздах, как бы так. Опять же, скажу более того, что Ну, ездят же машины, у тым ліку, і тут вот таксі. Но это уже мало. Но тем не менее, просто наши деньги, которые идут на штрафы, 40% уходят на содержание МВД. Именно когда нам судьи дают аресты, МВД Ну, такі дадатак, да? Да. Сердится, почему нам дают не штрафы, а аресты. Потому что мы кормим милицию. Адкуль у вас звесткі, што гэтыя Ну, грошы это ідуць у это МУС? уже, это я скажу уже не в эфире, а так. Это ваша меркаванне, хутчэй за ўсё. Нет, я скажу, я знаю. Ад пасажыраў? Нет. Добра, дзякуй вам, Леанід. Не будзем вам сказаць. Так, ну мы працягваем наш рэпартаж. Гэта Радыё Свабода, мы на Кастрычніцкай плошчы. Вось ужо паўгадзіны тут працягваецца такі пікет, акцыя салідарнасці з палітвязнямі. Удзельнікі гэтай акцыі лічаць, што ў Беларусі больш за 14 палітвязняў, да фігурантаў справы патрыётаў далучаюць яшчэ Змітра Паліенку і Жамчужнага. Вось акцыя на нашых вачах заканчваецца. А якраз літаральна хвілінаў 3-4 таму тут побач праязджаў аўтазак, і актывісты, магчыма, зрэагавалі на эту навіну, а магчыма, проста ўжо ну, вычарпана іх праграма. Яны згортваюць свае плакаты, свае партрэты. Вось Вольга Мікалайчык там казала, што не ўсю эту атрыбутыку ўдалося пранесці сюды на плошчу. Некаторыя з плакатамі не дайшлі да плошчы. А мы зараз паспрабуем падысці да вядомага праваабаронцы, былога дэпутата Валера Шчукіна. Ён вот тут, магчыма, адзіны прадстаўнік такой старой генерации, прабачце за это слово, опытной генерации. Валер Алексеевич, добрый день. Добрый. Радио «Свобода», Олег Гудзилович, вот это Валер Щукин. Спадар Валер, вы пришли на эту акцию поглядеть и удзельнічаць? Ой, Ну, смотря как назвать эту акцию. Если назвать ее пикет, то я, как видите, не участвовал. Если был этот митинг или что-то другое, я не знаю, что бы я делал. Ну, пикет без меня хватило людей, кто держать плакаты это самое. Я уже вроде как-то немножко устал возраста, когда снять плакат. Нет, мне не трудно, но просто это самое. Поэтому, но я не мог остаться в стороне. Я должен был посмотреть своими глазами, что здесь делается, как будет вести себя милиция и так далее. Як вы ацэньваеце, як яна сябе вяла? Ну, если задача стояла только пикет, я же не знаю, какую организаторы ставили задачу, то она выполнена. Люди постояли полчаса, пикет, приезжающие, проходящие видели это дело. Вот. Ну, остальные граждане, которые здесь, включая меня, значит, посмотрели и Апошняя акцыя апазіцыі тут на плошчы Кастрычніцкай праходзіла 1 траўня. Я был. Так. Получил 230 тысяч. За ту акцыю атрымалі. Да. А як вы мяркуеце, вось патрэбныя акцыі такія, ну, масавыя на плошчы? Нужно, даже если будет стоять три человека, все равно нужно. В Москве, как вы знаете, в советские времена тоже начинали с нескольких человек, которые стояли. В конце концов процесс пошел. Если ничего не делать, то ничего не будет. Если делать, то, может быть, будет. Тут не гарантия, может быть. Добра, дзякую. Я гляджу, тут нас міліцыянт запісвае. Не хацелася б, каб вас палічылі ўдзельнікам акцыі. Вы не ўдзельнік акцыі, мы такую пасему, вы проста назіральнік за ёй, Да, так? Праваабаронца. Я как правозащитник, вот я смотрю. Праваабаронца Валер Шчукін назіраў за гэтай акцыяй, якая ўжо завяршылася. І мы таксама будзем заканчваць яе. Нагадаю, Радыё Свабода вяло рэпартаж наўпроставы з Кастрычніцкай плошчы. Тут цягам паўгадзіны сабралося да 10 актывістаў розных грамадскіх рухаў, у тым ліку Еўрапейскай Беларусі, проста асобныя актывісты, якія выказвалі салідарнасць з палітвязнямі беларускімі, да якіх яны далучаюць 14 фігурантаў справы патрыётаў, якія знаходзяцца цяпер у вязніцах, а таксама палітвязня Змітра Паліенку і Міхаіла Жамчужнага, якія сядзяць за іншыя злачынствы. Акцыя вонкава прайшла без затрыманняў, але мы ўсе ведаем. Пока без задержания. Так, да, спадар Шчукін дадаў, што это пакуль без затрымання, бо мы ведаем, што вельмі часта это заканчваецца тым, што людзі разыходзяцца, а даязджаюць ці дадому, ці куды-нибудь яшчэ, а там іх хапаюць і вязуць у міліцыю, ў пастарунак. Альбо, ну, увогуле нікуды не вязуць, а проста потым людзі атрымліваюць позвы ў суд, пратаколы, Как да. мне. Составили протокол, без меня за глаза и в суд сразу. Ну, пакуль акцыя завершана. І нагадаю, што справа патрыётаў пачалася яшчэ 23, перад Днём Волі. Было затрымана адразу больш за 30 чалавек. Іх абвінавачвалі у падрыхтоўкі масавых беспарадкаў. Потом да гэтага абвінавачання далучылася абвінавачванне ў стварэнні незаконнага ваеннага фармавання. Зараз у этой справе засталося толькі 14 чалавек пад вартай, яшчэ два пад падпіскай. Абвінавачванне у падрыхтоўкі масавых беспарадкаў знялі з абвінавачаных, з падследных, але застаецца яшчэ абвінавачванне вось у падрыхтоўкі некага, у стварэнні некага вайсковага фармавання. Ідзе следства, справа перададзена з КДБ у следчы камітэт, і, як сказаў старшыня КДБ Валер Вакульчык, непэўна, невядома яшчэ, ці дойдзе да суду. Тым не менш, вот удзельнікі гэтай акцыі лічаць, што гэтыя людзі ўжо падвяргаюцца ціску, катаванням, у тым ліку былі заявы удзельнікаў, фігурантаў у гэтай справе пра катаванні, што іх трэба дамагацца, трэба вызвалення гэтых людзей, бо яны рэальна з'яўляюцца палітвязнямі. Алег Груздзіловіч, Радыё Свабода, да пабачэння. Хорошо, ребята, до свидания.